Atu i ka pawng i a dirmi hi Pastor Za Thawng Cin si i anih hi US a ummi si. Atu hi Denmark chikkhat te a rak phan i amah he chikkhat te biaruahnak kan ngei ta lai. Sisia Thawng, Europe hi zeitin dah na rak luh ning si? Norway NCC WF Conference a vei nganak civui ah cawnpiak ka sawm ve. Mah cu ka van i tel ta mi si. Zeitik tiang dah na cam lai atu? Europe chungah cun August ni sarih tiang ka um lai. Si. Atu Europe na rak lut i Norway zong cu chikkhat na um i hika US siseh hika Europe chung Laimi kan tlon len ning kan um ṭhut ning hi a dannak um ma nangmah na hmuh ning? Ram thumnak hi cu kan i khat pah dih i maw ram ṭhangcho kha kan ṭhut dir ning cu aa khat dih. Aa dannak pakhat cu US ahcun Laimi hi tampi in hmunkhat ah kan um. Nannih hi tlawm tete nan um tikah hin community caah cun tlawmte funtom cu nan har deuh rua tiah ka ruah i sinah ṭha deuh ve rua tiah ka ruahmi cu nanmah tein kaa kip Mirang lak ah nan chiah hna tikah khan na nun dan le nan ṭhan dan hi aa dawh ngai tiah ka ruah. A bik in te ram thumnak mino kan cawlcangh ning hi nangmah na hmuh ning hmailei ah hi ti bantuk hin um ulaw hi ti bantuk hin ṭhang ulaw ti bantuk khi Pathian lei zong ah siseh cun vawlei lei education lei zong siseh nangmah na siaherhmi mino caah. Vawlei ah hin fimnak lawng hi zeihmanh tuah khawh si lo i maw ram thumnak kan ratmi hi fimthiamnak kan cawn khawh chungin mino nih kan cawnpiak law a ṭha ngaingai te ka ruah i nan Europe hoi hna cu Norway kha cu siangkai man um lo an ti maw kha bantuk chance kan neihmi kha cu a dihlak in mino nih hin lau selaw a ramkip ah hin vawlei level in rianṭuan khotu human resource ah khan i chuah law cu cu keimah lawng si lo Laimi vialte kan duhmi si kaw e kei tu cu Pathian rianṭuanmi zong ka hei si tikah ka hmuh khawh ve mi cu Laimi kan identity cu kan zumhnak Pathian a si caah khan Khrihfa sining ah hin cun ṭhawng chin lengmang in cun hlei te chim ka duhmi cu Laimi pawl Khrihfabu ah hin khi fellowship level kha tam ngai tein ka ruat. Hawikomhnak hi a ṭha nain biatak chungah pil deuh in khan Bible hna Khrihfabu ah mino pawl nih ruah hei ti bantukin keimah nih cun Khrihfabu i Bible study hi tha pe ngaimi ka si ko. Nan umnak cio ah hin mino pawl he Bible aa ruahmi si ula cu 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 keimah nih cun ka duh ngai. Siseh kan i lawm. I atu hi USA hin zei bantuk rian dah na ṭuan? Cantling pastor chat na ṭuannak hna um maw? A si Dallas tiah amin cu thang ko te kan nih Louisville khua kan um i Bethel Baptist Church kan si ABC kan si member le sarih le 50 hrawng kan si. YouTube zong khi kan media pawl nih an neih ve i Bethel Baptist Church te nan kan call si cun zoh khawh si cun keimah pumpak zong hi website hme ti khi ka nei ve Pathian vel.net ti si ko cun Bethel Khrihfabu.com zong nan kan len khawh. Siseh atu Norway mino conference NCCYF si mah conference hin zei bantuk tlangtar in dah zei bantuk hoih in dah na cawn cawnpiak nan ngeih lai? Anmah an tlangtar cu minung ca si lo Pathian ca timi tlangtar kha si ko. Keimah nih ka duh tukmi tlangtar si i tutan a fak bik in ka cawnpiakmi hna cu ka chim khawhmi cu chim kaa zuammi zong si ko. Laimi vialte ca zong seh ti ka duh ngaimi cu kannih Laimi pawl hi Khrihfa kan si tikah hin vancung kai rumro hngakmi khi kan lo tiah ka ruah i Bible chung kan hmuhmi cu i Jesuh Khrih kan ca i thih cu tlanhmi kanmah vialte nih hin kanmah ca lawng ah nung ti loin amah sunparnak ca kan nun khawh nakhnga ding caah a si timi kha ṭuanvo kan pek. Cun Jesuh Khrih nih hin a kan auh tikah hin rau dinhnak kan pek hna lai ti lawng kha si loin hong ka zul u ka caah hin thi ve u mu ka rian ṭuan ve u ti kha a kan fialmi si caah hin mino hna nih hin Khrihfa kan si tikah hin zumh tiang lawng kha si loin amah sunparnak ca hrimhrim ah Lai mino hi nung ve u selaw cucu Bawipa fialmi si ti kha tutan ah fak bik in ka cawnpiakmi hna si. Europe ram chung hi tuhnu na khualtlawnnak ding hi um ti ma? Thaizing hi German ah kan kal lai. Cun kiptuh kha Netherlands ah kan kal lai. Thiamtuh khi London ah kan kal lai. Ningani khi London in Stavanger ah kan zuang hnik i Stavanger ummi Lai mino pawl nih khan zarhte le zarhpi khi kan i tong te lai ka ti cu ah cun caan kan va hmang lai i. Thla hmaizarh khi nikhat nin khan Oslo Lai Baptist Church pawl nih khan camp an tuah i mah cun zarhkhat cawnpiaknak kan nei lai. US ah cun thla ni sarih ka kir lai. Thla ni riat phan ding ka si. I thla ni riat kha chun in Canada ka lan lai i Kitchener ah mino camp kan tuah ṭhan hnik i zarhkhat. Ka mino pawl he kan si lai Praise and Worship team minung 21 nih an ka zulh hnik i mah vial cu atu chikkhat lawlaw se kan khuallam cu si. Siseh na khualtlawnnak ah Bawipa nih lam in hruai seh law hlawhtlinnak in pe ko hna seh. Ka lawm tuk.